Fruts, volêso provâ a fâ gotutis di aghe cun materiâi sempliçs che si puedin cjatâ in cjase? Benon. Alore, cjolêt un sfuei di cjarte o di cartonut di colôr grîs, un sfuei blanc, penarei, un pinel, fuarpis, pocje cole viniliche, dome pocje, pocje aghe. Sul sfuei blanc disegnait une ombrene e pituraitle. Ritaiaitle ben sul ôr e po tacaitle sul cartonut grîs, che al sarà come il cîl cuant che al plûf. Cussì. Po dopo messedait une gote di aghe cu la cole viniliche. Metêt il pinel dentri dal miscliçot di cole e aghe e sclipignait tantis gotis. Cumò tirait sù il sfuei, cussì, par pôcs seconts, par fâ cori lis gotutis in jù. Metêt a suâ dongje de stue o sot dal calorifar. Spietait almancul une zornade par viodi ce magjie che e salte fûr. Cumò us mostri cemût che us vignarà. Lis gotis suadis a somein pardabon gotis di ploie che a colin dal cîl e a cabagnin l'ombrene. No us parial?